Tervist, sõbrad, kallid sõbrad, tulemast kuulama minu podcasti. Täna on külas mees nimega Roman German. Roman on Eesti krüpto klubi eestvedaja ja krüptoga seotud juba ammu ennem, kui krüpto cool oli. Mind ennast on hakkanud krüpto ja kogu Web 3.0 teema huvitama selle aasta esimeses pooles ja nüüd tundub, et jah, see on maailma üle võtmas. Sellega seoses, enda huviga seoses, ma kutsusingi külla mehe, kes teab asju, Roman German. Ma loodan, et te naudite seda episoodi. Tahaksin siin kohal veel välja tuua selle, et mul on olemas nüüd Patreon. All on link sellele, visake pilk peale ja see ongi kõik. Palun nautige seda episoodi. Peaks olema Tim. Teeme siis niimoodi, et ma ütlen sulle tere Roman ja aitäh, et sa mulle külla tulid. Palume ka. Ma alustan äkki sealt, et jah, me juba natuke rääkisime siin podcasti välisel ajal, et mis mul selle podcasti point on ja ma ütlesin, et ma panin nagu taotuslikult sellele enda nime, et siis ma saan rääkida kõikidest endast teemadest, mis mind huvitab ja et ei oleks nagu mingi nii nišipõhine asi, et niš olen ainult mina ise siin. Aga sinu ma kutsusin siis külla sellepärast, et ma tean, et sina oled aktiivselt tegev nii-öelda kryptovaldkonnas ja ma sattusin siin paar nädalat või nüüdseks juba äkki kuu aega tagasi ühele kryptoklubi koosolekule ja sina oled juhuslikus selle kryptoklubi looja ja alustamegi äkki siis sealt, et kes sa oled, kus sa tuled ja kuidas sa krüptoni jõudsid? Okei, et mu esimene kokkupuute krüptorahaga oli 2012 aastal. Ma töötasin siis EMT-s, et nüüd see nimega Telia. 2012 oli EMT ja ma arvasin, et see oli mingi 2000. Alguste aegadel lõppes ära juba, aga siis ta muutus või? Siis kui ma seal töötasin, siis sellel ajal ta muutus EMT-s Teliaks. Okei. Ma aastaid täpselt ei mäleta, millel see muutus oli, aga võibolla mingi 2014-2015 äkki. Aga ma töötasin 2012 seal ja siis ma ei teadnud kryptorahast veel midagi, aga meie tööl oli üks tüüp, selline arendajaoskustega tüüp, kellel oli tööl laual üks arvuti, mis undas ja see mainis bitcoine. Et ta kiitis, et tasuta saab raha teenida, et midagi maksma ei pea. Kasutas nagu tööelektrit ja siis mainis neid, et sellel ajal see tundus selline lahe ja huvitav kontseptsioon, selline niši värk, keegi ei teadnud sellest midagi. Aga siis ma hakkasin uurima natuke rohkem bitcoini kohta ja kuigi ma olen ise ka selline tehnoloogia geek, et siis ma hakkasin järjest rohkem huvi tundma selle vastu ja ma iga kuu siis panin oma palgast 25 eurot ja ma ostsin natukene bitcoine, et 2012. Ja toona üks bitcoin maksis umbes 7-8 eurot, et iga kuu ostsin siis paar bitcoini. Ja ega nendega midagi nagu teha ei olnudki, lihtsalt ostsin neid ja ma ei tea, see oli nagu väga väike osa minu elust, lihtsalt nagu huvi pärast kogusin neid. Aga ma hoidsin neid oma bitcoin, kuna ma ei teadnud tulel midagi turvalisusest, ma hoidsin neid ühes bitcoini exchanges või siis nagu pörsil ja probleem oli see, et kui sa ei hoia neid bitcoine nii-öelda enda käes, siis sa kunagi ei tea, mis nendest võib saada. Et ingliskeeles on selline ütlus, et not your keys, not your bitcoin. Et põhimõtteliselt, mis toimus oli, et keegi häkkis sinna bitcoin exchange sisse ja sealt varastati üle miljoni bitcoini ära. Nende hulgas ka minu 27 bitcoini. Et tegelikult selleks ajaks mul oli rohkem bitcoine, aga ma vahepeal juba osad müüsin maha. Ma mäletan, et hind tõusis sealt kuskil 300 euroni või midagi. See oli väga suur kasv, siis ma osad müüsin maha. Aga need, mis mul alles veel olid, et need varastati ära kahjuks. Väga karm, kas sa siia maani teed igapäevaselt neid kalkulatsioone, et kui palju sul oleks täna? Ei tee, et magan rahulikult. Et ainult kui ma kellegile mainin, siis vahest keegi teeb suured silmad selle peale, siis vahest arvutame koos välja, et palju see on. Ma praegu isegi ei tea, mis see summa võiks olla eurodes. Okei, aga ennem podcasti sa mainisid, et sa oled Saaremalt pärit, eks ole, nagu mina olen. Ja seda ma ei tea, kas sa oled minust noorem siis või vanem? Ma olen 93 aasta välja lase. Ma olen sest vanem.
Aa, ma oleks isegi pakkunud, et sa oled noorem äkki. Okei, okay, okei, okay. Kus koolis sa käisid? Saaremu ühisgümnaasiumis. Aa, sellepärast ma käisin KGS ja kuni 9. klassin, et siis ma läksin edasi Otepääle. Aga okei, okay, okei, okay. Ühesõnaga väga varakult olid sa siis nagu ikkagi krüptomeistes sees asjas, sest et Bitcoin ise vist sai alguse 2009, kui ma ei eksi. Jah, et ma olen, kuna ma siis veel sees ei olnud, ma olen lugenud nüüd tagantjärgi, et 2008 Satoshi Nakamoto kirjutas, tuli välja selle white paperiga, kus, oli, kus ta oli see kontseptsiooni nagu kirjapänd ja 2009 mingi, ma ei tea, 4. jaanuaril või midagi siis tehti esimene tehing Bitcoinidega. Võib-olla paneme mõõda kuupäevadega, aga minu arust midagi sellist oli. Okei, okay. Jah, ühesõnaga seal on nagu tänaseks päevaks, kui sa oled peaaegu 10 aastat juba nagu teadlikult Bitcoinidega möllanud 9 aastat, et see on väga pikk aeg. Mina esimest korda kuulsin, või noh, isegi ma ei tea, kus ma kuulsin, aga lõpuks oma mingi esimese lükke, mis oli tegelikult täiesti siuke mitte midagi ütleb lükka, oli 2018 aasta jaanuaris. See oli siis, kui see esimene suurem nii-öelda Bitcoini boom oli 2017 lõppäkki või midagi sellisteks ole. Ja siis, kuidas mina sellesse jõudsin, on see, et ma kuulan hästi palju nagu välismaa podcast ja asju ja siis, noh, nagu ikka, kui mingid boomid on, siis mingist asjast räägitakse aina rohkem ja rohkem ja rohkem. Ja siis mingiks hetkeks ma olingi kuulnud sellest nii palju, et ma ei olnud mitte kuhugi ennem ka investeerinud, ma ei tea, aksjatesse või millesse iganes. Aga lihtsalt kuna sellest Bitcoinist räägit nii palju, siis ma lõpuks tõmbasin endale Coinbase'i ja ma panin äkki niimoodi, et $25 ostsin endale lihtsalt selle eest Bitcoini, mis oli noh, mitte midagi siis, sest tolleks ajaks oli juba Bitcoin tuhandetes, eks ole. Aga mu point oli lihtsalt see, et alati, et midagi õppida, siis parem kui su enda nahk on nii-öelda mängus, et siis sa vähemalt näed seda, kuidas ta liigub ja sa näed seda enda summat, nii-öelda sulle kuuluvad summat või et kuidas need asjad muutuvad. Ja siis ma ostsingi tegelikult sellel momentil täpselt, kui see graafik nii-öelda alla pooli oli juba liikumas, et siis ma mäletan, et ma alguses ikka vaatsin oma seda kontot ja vaatsin, okei, $25 oli saanud 20 ja siis 18 ja siis 17 ja siis 16 ja siis ma vaatsin, no jah, ongi skäm, nagu ma arvasin, et mis ma siis mõtlen, et ostan endale Bitcoini ja siis üks hetk see on järsku nagu 100 eurot, ma mäletan, ma ütlesin niimoodi, et noh, jah, kui see niimoodi oleks, siis nagu kõik teeksid seda, eks ole. Ja ei arvanud sellest suurt midagi. Ja siis nüüd, kui tuli nii-öelda see minu jaoks nagu siis see teine suurem laine, ma ei tea, millal see hakkas kas juba 2019 või 2020, eks ole, aga nüüd viimastel aastatel see on nagu jälle jõulisemalt pilti tulnud. Ja tänaseks lihtsalt, noh, isegi nagu, kui mina nii-öelda võrreldes sinuga tulin sisse tegelikult väga hilja, siis ma jätsingi tegelikult niimoodi, et ma meelega jätan enda selle sama $25 jätsin nagu sisse ja sinna ei ole rohkem investeerinud, tegin endale muudasse kohtadesse kasutajad ja seal möllan nüüd edasi. Aga sellest on saanud nagu, ma muutsin siis selle currency eurodeks ka, et nüüd täna mul on seal mingi, just vaatsin, 120 eurot, mis nagu on lihtsalt selles mõttes suur näite, et ikkagi mingi 5-6 korda tõus, eks ole. Päris hea, parem kui pensioni. Just, et selles mõttes see moment, siis ma nüüd ma sain aru, et vähemalt sellega, et okei, okay, et tegelikult see ikkagi see asi tõuseb ja et see ei ole mingi skäm selles mõttes. Ja nüüd selle viimase lainega, noh, nagu ma arvan, et väga suur protsent inimestest on, noh, see mainstream tuleb nüüd peale ja mina olen siin üks osa sellest mainstreamist nii-öelda. Aga ma arvan, see ei ole mainstream veel, et ma arvan, praegu on ikkagi veel early adopterid, et see mainstreamini jõudmiseks meil on palju aega, ma arvan, aga kindlasti tuleb suurte sammudega lähemale. Võib-olla tõesti jah, sest et nüüd ongi see, et nagu see, ma kujutan ette, et sina ka, sa töötad, tohin öelda selle Yolos grupis, eks ole? Yolo grupis, jah. Yolo, okei. Okay. Ja see on põhimõtteliselt, kas ma sain õigesti aru, et see on ainult põhimõtteliselt kryptoga tegelev, nagu krypto ümber tehtud ettevõte? Ja ma võin siis rääkida natuke sellest firmast. Et see on esimene firma maailmas, mis siis 2014 aastal juba tegi oma online kasiino, mis oli siis kryptoraha põhinev kasiino, et oli esimene, me tegime esimese kasiino, mis aksepteeris Bitcoini maksevahendina ja mis oli nagu litsenseeritud ehk ametlik kasiino. Ja see launchiti 2014 aastal. Ja siis paar aastat hiljem launchiti
launch isime ka sports bettingu saidi, kus samamoodi saab siis nagu panustada spordi tulemustele, mida, et kes võidab Tour de France või kui Manchester United mängib Liverpooliga, et kes võidab selle mängu, et saad siis panustada. Kõik on nagu kriptorahas esmalt ehitatud. Muidugi me oleme nüüd nii suureks läinud, et kui me firma on hästi edukas olnud, siis me peame mõtlema ka sellele, et kust veel nagu kliente saada, nagu sa ütlesid, et praegu on suht vähe inimesi veel, kes seda kriptot kasutavad, siis tegelikult meie üks missioon on ka nagu õpetada inimestele või harida inimesi, et mida nad peavad teadma selleks, et üldse saada kriptorahas osa võtta nendest asjadest, mida me pakume. Mm-hmm. Ja siis loogilise sammuna põhimõtteliselt me oleme lisanud hiljem ka teisi tavalisi fiat maksevahendeid, siis ehk eurodes, dollarites, ma ei tea, Jaapani jeenides, Brasiilia reaalides. Oleme ka neid lisanud, aga me alati, mida me üritame teha, et me üritame konverteerida siis neid kliente, kes maksavad tavalises rahas, üritame neid kriptoklientideks konverteerida, sest et see on mitmes mõttes parem nendele klientidele, see on parem meile endale. Et põhimõtteliselt, miks ta parem meile on? Parem on sellepärast, et kriptoraha puhul on väikesemad fiid kui tavaliste fiat makselahenduste puhul. Et näiteks oletame, et meil on Brasiilias väga suur turg ja me tahame seal võtta Brasiilia reaali, aga siis me peame kasutama selliseid maksevahendajaid, kes siis nagu meile vahendavad seda reaalide vastuvõtmise teenust ja me peame neile maksma mingi, ütleme, iga 100 euro pealt peame võibolla 10 eurot kokkuvõttes neile ära maksma. Mm-hmm. Ja see on väga suur protsent, kui see 10% nagu ära annad sisse ja välja mineva raha pealt. Aga kriptorahas see on nagu oluliselt väiksem. Ja lisaks, mis kriptorahas on hea, et on oluliselt kiirem, et kui keegi tahab oma, ma ei tea, võitis oma panustamise, tahab raha välja võtta, et me suudame seal kuskil ühe minutiga talle selle raha juba ära saata. Ja aga tavalise raha maailmas olenevalt siis sellest meie partnerist ja sellest välisriigist, et see võib heal juhul toimuda ühe päevaga, aga halvimal juhul see võib kuni 2 nädalat aega võtta, et see klient oma raha kätte saab. Aga kriptorahaga meil ei ole selliseid probleeme, et me nagu kontrollime seda ahelat ise ja me saame 100% kindlada talle, et okei, nüüd me saatsime raha välja, sest klient palus seda ja me teame, et see läks sinna blockchaini ja ta kohe saab selle raha kätte. Okei, okay. Ühesõnaga, ja mis mu nagu point oli seda küsimus küsides on see, et sina tõenäoliselt oled nagu läbi ja lõhki inimestega ja igatpidi äriliselt seotud kõik, mis on kriptoga, et sul on töökoht on full nagu krypto-based, eks ole, sa, noh, ise oled juba ammu seal sees olnud, et sinu jaoks võibolla see on nagu täielik mainstream, eks ole, aga minu enda nagu sõbrad ja tõenäoliselt selle podcasti kuulajad ka nagu, kui ma teeksin küsitluse, siis noh, ma arvan, et 10% võibolla on midagi kui sedagi, nagu et jah, tegelikult see on nagu väga nii-öelda kriptovara siis, et see on nagu nii alguses, aga miks ma selles nii see siis olen, ongi see, et minu need nii-öelda suunanäitajad sealt Ameerikas kuskilt, keda mina olen otsustanud kuulata ja kes minu jaoks räägivad loogilist juttu, on minule selle nii hästi kuidagi maha müünud või et ma näen seda, noh, ühesõnaga, me võime alustada ju kõikidest nendest probleemidest, et või ühesõnaga põhjustest, miks siis krypto tänasel päeval nagu nii palju aktuaalsemaks muutunud on ja kõige suurem põhjus on, nagu mina aru saan, või üks suurtest põhjustest on see, et nii-öelda see fiat currency süsteem maailmas on nagu kuidas öelda, kokku kukkumas või et need inflatsioonid ja asjad ei ole kunagi olnud nii suured, kui nad on ennem olnud ja kas eelmine aasta ma kuulsin mingit sellest, ma ei tea, YouTube'is keegi jagas, ma ei ole seda fakti nagu kontrollinud, aga kuskil videos öeldi niimoodi, et USA printis, ma ei tea, kas eelmise aasta jooksul 40% sellest rahast, mis oli enne seda nagu printitud. Ehk siis raha väärtus nagu kahaneb iga päevaga. Ja siis, kuidas mina olen endale selgeks näinud, näiteks Bitcoini väärtuse on see, et siis sa saad nagu kinnitada, kas see on tõsi või lisada sinna midagi. Aga noh, võrreldakse, et okei, raha on raha ja siis on nii-öelda see selline A ja O siiamaani on olnud kuld, eks ole, et see muutub kõige vähem siis või et see on nii-öelda kindlus, et sa paned enda vara kulda ja hoiad seda pangas lihtsalt ja sul nagu inflatsioon on kullaga kõige vähem. Aga kullaga on see probleem, et ka kulda kaevandatakse juurde igal aastal ja minu arust oli see mingi 5% tule, et 5% on ka kulla inflatsioon või ma ei ole tegelikult nendes summades enam kindel, aga point on see, et kulla nii-öelda väärtus ka kahaneb.
aga Bitcoini nii-öelda väärtus on see, et maailmas on ainult kindel hulk Bitcoine, see oli vist 21 miljonit ja kui need on nii-öelda väljas, siis ei tule ühtegi Bitcoini kuskilt juurde ja vaid hakkavad need samad Bitcoinid, mis olemas on, ringlema. Ja minu loogika ütleb siis seda, et see on see moment, kus tegelikult peaks toimuma see kõige suurem nii-öelda hinnatõus Bitcoinil. Kuidas sa kommenteerid seda minu mõttekäiku? Jah, ma arvan, et see oli suures plaanis õige mõttekäik. Et see on õige, et 21 miljonit Bitcoini on maksimaalselt, mis saab üldse olla. Praeguseks on kuskil 18,6 miljonit on nagu olemas. Võibolla natuke rohkem juba. Et põhimõtteliselt Bitcoini puhul sa saad nagu väga lihtsalt vaadata, seda kutsutakse tokenomics, see tuleb sõnast siis economics, sa saad vaadata nagu seda makromajanduslikku pilti, et kuidas Bitcoini turg peaks nagu käituma. Kui me teame, Bitcoini puhul me teame seda uue raha printimise kiirust, et kui sa mainisid 40% USA dollarite puhul, ma olen ka kuulnud mingid sarnaseid numbreid, et 25% eelmine aasta, et Bitcoini puhul see palju iga aasta uusi Bitcoine tuleb, see on nagu matemaatilise valemiga kirja pandud, seda muuta ei saa ja me teame seda tulevikus ette, et me teame täpselt, et praegu tuleb 6,25 Bitcoini iga 10 minuti jooksul, tuuakse nagu juurde maailma, et mainitakse. Sealt saab arutada siis, et 6,25 korda, et mitte tükki neid nagu päevast tuleb ja mitte tükki neid aastast tuleb. Kas meil on siis see arvutus põhimõtteliselt juba tehtud, et millal saab välja müüdud? Jaa, me teame, et aastaks 2032 on vist 98% kõikidest bitcoinidest mainitud. 2032? Jaa, et 11 aastat praeguseks. Aga see ei ole loogiline minu mõttes selles mõttes, et kuidas see lõpp praegu nii aeglaselt läheb, aga algus läks nii kiiresti, kui 21 miljonist on praeguseks, mis see 18 miljonit või mis see... Jah, üle 18 miljonit. Jah. See on sellepärast loogiline, et see on ka nagu sinna bitcoini mainimise olemisse kirjavandud, et põhimõtteliselt esialgu, kui see Satoshi Nakamoto siis esimesi bitcoine hakkas neid esimesi tehinguid tegema ja siis ülemaailmne see bitcoini minerite võrgustik hakkas nii-öelda bitcoini mainima, et see võibolla keeruline kontseptsioon on, et mis see bitcoinide mainimine on. See mainimine ongi ühest küljest uute bitcoinide tootmine, aga teisest küljest nende transaktsionite või tehingute, mida keegi tahab teha, et sina tahad mulle raha saata näiteks, see mainimine on nende tehingute kinnitamine ja kontrollimine, et kas need on ikkagi nagu õiged tehingud. Ja alguses, kui see Satoshi Nakamoto 2009 esimesi tehingud hakkas tegema, siis toodi turule iga 10 minuti jooksul 50 bitcoini. Ja see kehtis niimoodi põhimõtteliselt 4 aastat, siis ta ingliskeeles on sõna halvening, et siis ta nagu pooldus, et ta kukkus 50 bitcoini pealt 10 minuti kohta 25 peale. Okay. Siis ta kukkus 25, siis oli jälle 4 aastat niimoodi, siis ta kukkus 25 pealt 12,5 peale. Mm-hmm. Ja nüüd eelmise aasta maikuus ta kukkus 12,5 pealt 6,25 peale. Et põhimõtteliselt iga 4 aasta tagant see arv bitcoina, mis turule tuuakse, see jääb poole väiksemaks. Okei. Okay. Et sellepärast oli, nagu see vastab su küsimusele, et esialgu tuli hästi palju neid juurde, aga nad ei olnud nagu suurt midagi väärt, siis nüüd tuleb neid järjest vähem juurde, aga nad on hästi palju. See kõik oli siis seal white paperis kirjas juba 2009 või 2008 aastal siis tehniliselt, jah? Täpselt nii, see oli seal kirjas, et see ei ole nagu muutunud enam. See on päris huvitav ja jah, sest okei, okay, see teeb asja väga palju huvitamaks, sest mul on tegelikult üks isekas küsimus miningu kohta. Eelmine kord seal kriptoklubi koosolekul sa mainisid, et sa ise tegeled ka mininguga ja sul on isegi nagu legaalne ettevõte, nagu ma saan tänaseks päevaks. Kas sa räägid natuke miningust ja mis asi see on? Jah, et mul on, ma olen ostnud 3 erinevat nii-öelda krypto mainimise masinat. Mul on põhimõtteliselt, kust ma jõudsin sinna, et ma, kuna ma ise nagu teen neid krypto koolitusi, alustasin enne siis oma firma seest, siis ma soovisin rohkem, et ma oskaksin rohkem inimestel rääkida mainimisest, aga ma mõtlesin, et nagu sina mainisid, et skin in the game, et selleks, et ma oskaks paremini rääkida, et siis ma peaksin ise nagu mainima hakkama. Just. Ja siis ma nagu ostsin ühelt Eesti firmalt, kelle nime ma enam ei mäleta, võibolla oli 4Miners. Ostsin siukse 8 graafikakaarti põhimõtteliselt, mis mainivad Ethereumit kusagil, see on mu esimene ost. Ja siis ühe teise ettevõtte vahendusel, mille nimi on Greenbit, Greenbit. Nemad on
üks firma, kuhu minu ettevõtte siis Eurogrupp on investeerinud, et meil on oma investeerimisfond, meil on kuskil 300-400 miljonit eurot nagu erinevatesse startupidesse investeerinud, aga et see on üks Eesti firma ja ma ostsin nende kaudu siis ka kaks minerit, mis on mul Saaremaal asuvad, seal nendel on oma päikese park väikene ja siis on oma tuulegeneraatorid ja siis need nagu siis tekitavad energiat ja siis minerit põhimõtteliselt kasutavad seda energiat. Oh, aga see on ju eriti lahe, et siis Elon Muski välja öeldud asi ei vasta sinu puhul üldse tõele, et Bitcoin on nagu keskkonnale kahjulik, et kui sa suudad nagu selle rohelise energiaga enda Bitcoini mainimise ära teha, siis see on tegelikult nagu võit isegi. Jah, et kindlasti Bitcoinide mainimine kasutab palju energiat ja ma saan täitsa aru sellest maailmas, kes on need ütlevad, et see on keskkonnale halb, aga samas on hästi palju näiteid ka, kuidas see on keskkonnale hea näiteks. Et ma võin veel näiteid tuua, et ma käisin selle aasta juunis, ma käisin Miami's Bitcoin 2021 konverentsil, seal oli mingi see suurim Bitcoini konverents, mis iga aasta nagu maailmas toimub. Ma arvan, seal oli kuskil 15-20 000 inimest. Mm-hmm. Ja seal olid eraldi sessioonid selle kohta, kuidas Bitcoin üldse võib olla ka keskkonnale hea. Ja seal oli näide üks firma, mis nad teevad, et kui puuritakse siis naftat ja maagaasi kuskil üle maailma mingites kohtades, siis tavaliselt osa sellest, mis puuritakse sealt maasest, seda saab nagu ära kasutada kommertsotstarvel, aga siis alati on mingid kõrvalproduktid või kõrvalsaadused, et näiteks sa saad mingid kaasi, aga see ei ole piisavalt puhas, et seda nagu tarbimisse saata. Ja siis on nagu seal selles kaasi maardlas või seal kohas on siis nagu valik nendel, kes seda kaasi puurivad, on teha, et okei, okay, et kas me võtame selle ebapuhta kaasi ja me transportime selle kuskile rafineerimistehasesse või kuskile, kus seda puhastatakse, aga see maksab ainult raha, see transportimine ja puhastamine. Või me laseme selle lihtsalt atmosfääri ja põhimõtteliselt seal on mingi kasumlikkuse punkt, on, et kui see maksab rohkem kui mingi hulk, siis see lihtsalt lastakse atmosfääri ja see on tohutu hull kasvuhoone kaas, metaan. Aga teine variant on, et nad panevad selle põlema ja siis lasevad atmosfääri. See on natukene parem keskkonna jaoks, aga see on ka ikkagi halb ja kasvuhoone kaaside tekitaja. Siis on olemas mingid firmad, kes põhimõtteliselt, nendel ongi Bitcoini minerid, on konteinerite sees ja siis nad viivad need konteinerid otsa sinna kaasi maardlate juurde ja siis nad võtavad sisse selle nii-öelda ebapuhta kaasi, nendel on seal konteineri küljes mingi oma väikene süsteem, mis suudab nagu seda ebapuhast kaasi nagu ära tarbida ja ümber töötelda, nii et need minerid saavad energiat. Põhimõtteliselt nad on keskkonnale selles mõttes kasulikud, et nad kasutavad ära need selle kaasi, mis muidu lihtsalt atmosfääri lastakse ja tekitaks kasvuhoone kaasa, tekitaks kasvuhoone seda, mis selle nimi on? Effekt. Kasvuhoone efekti täpselt, et siis nüüd tegelikult nad tarbivad selle ära Bitcoini mainimiseks ja selle käigus nad nagu puhastavad selle ära, nii et ei lasta midagi atmosfääri, et see mõnes mõttes on, võib ka kasulikul atmosfäärile. Ühesõnaga innovatsioon oma parimas tähenduses on see. Okei, okay, aga kui mainimise juurde tagasi minna, siis eile ma nägin sellist kuulutust eesti keeles Facebookis, Okidokis on üles laetud, tegin screenshoti, et see sulle ette lugeda. Et on müüja siis, mul ei ole siin näha, mis asi see on, aga ühesõnaga see mainimismasin ja kirjas on kaevevõimsus 56 TH. Lihtsas keeles on see siis hetkeseisuga 621 eurot kuus, sulgudes NiceHash kalkulaatori järgi, mis on minu kogemusel vägagi täpne. Voolukulu on 2212 watti, ehk siis 264 eurot kuus arvutatuna tavalise kodupaketi hinnaga hetkel. Seade kaevandab 0,01066 bitcoini kuus. Soovib kasutamiseks keldris, kuuris, laos, garaasis, kuna on üsna lärmakas. Kulutatud voolust 90% konverteerub soojaks, seega on võimalik otseses mõttes tasuta kütta. Kui on parematel tingimustel fikseeritud hinnaga leping või muul viisil soodne energia omas käest võtta, sulgudes päiksepaneelid, siis see suurendab kasumlikust oluliselt. Samuti suurendaks kasumlikust Bitcoini hinnatõus, mis ilmselgelt võib juhtuda. Seade asub Tartu lähedal ning on teeplevalve testitud ja soovikorral saad isegi välja rentida 40 euro eest kuus enda hinna
enda pinna, ühesõnaga jätta sellele sinna pinnale, kuhu saab masina siis tööle jätta. Ühesõnaga. Ja selle asja hind oli 5300 eurot kasutatuna, kui ma mäletan, ma ei näe siit praegu. Aga ütleme, et see kõik on tõsi, mis siin on. See kõlab loogilisena sulle kõik, mis siin oli kirjas. Need summad tundusid, jah, et võiks olla tõsi. Okei. Nii, siis teeme lihtsa arvutuse, et 621 eurot, siis võtad selle elektriina maha, eks ole, ja sa saad praktiliselt siis nagu kasumiget sellest, mis on siis mingi 350-60 eurot. Mm-hmm. Kui see on nagu nii lihtne ja hea, siis võtame, ma ei tea, ma hakkasin eile mõtlema selle näite peale, et paljud investeerivad praegu kinnisvaras või praegu kogu aeg. Kinnisvara on väga kuum teema ja sa ostad endale, ma ei tea, 80-90-100,000 euro eest korteri ja sa saad mingi väikse korteri Tallinnas ja sa saad sama üüriraha põhimõtteliselt selle eest, et tootlus on nii öelda selle mainimise puhul nii palju parem, kui sa saad 5300 euro eest ühe nii öelda passiivse sissetuleku allika endale. Minu küsimus on see, et mis on nii öelda see miinuspool, mis on risk ja jah. Hea küsimus, et ma oskan hästi vastata, kuna mul on kaks investeerimiskorterit ka endal, et siis ma tean nagu mõlemalt poolt ja okay. Ma olen ka seda nagu mõelnud, et okei, okay, et tulevikus, mida on nagu targem teha, kas osta veel mõni korter investeerimismõttes või panna raha nendesse mineritesse. Aga ma arvan, et jah, mõned fundamentaalsed erinevused, millest peaks aru saama. Et kinnisvara investeeringu puhul sa tead, et kui sa ostad endale selle korteri ja üürid selle välja, see on väga, väga pikaajaline. Põhimõtteliselt nii kaua, kui see korter eksisteerib ja nii kaua, kui inimesed tahavad elada seal kohas, kus sul see korter on, nii kaua sa saad seda tõenäoliselt välja üürida on ja inflatsiooniga seoses tõenäoliselt lähevad hinnad üles, nii et tõenäoliselt tulevikus sa saad rohkem üüriraha kui täna, et 5 aasta pärast saad rohkem üüri, 10 aasta pärast veel rohkem ja nii edasi. Nüüd siia kõrvale, kui me võtame krüptoraha mainimise, siis mis juhtub on see, et see ei ole nagu aegumatu, selles mõttes, et sa ei saa igavesti seda mainimise raha. Et ühel hetkel, mis juhtub, on see, et ütleme, kui sa Bitcoine mainid, on selline konseptsioon nagu difficulty, mining difficulty, ehk et kui raske on uusi Bitcoini mainida. Ja see difficulty muutub järjest suuremaks, järjest raskemaks. See tähendab, et aja jooksul sinu see raha, mida sa teenid selle mainimisega, see järjest väheneb. Iga 2 nädala tagant see Bitcoini network vaatab nagu tagasi eelmisele 2 nädalale ja nad vaatavad, et kui süsteemi arvutusvõimsus on suurenenud kõik Bitcoini minerid maailmas kokku, siis muudetakse raskemaks mainimine. Iga 2 nädala tagant toimub see. Põhimõtteliselt, et kui keegi ostab uue mineri, lisab siia Bitcoini minerite võrku üle maailmsesse, siis sa lisad arvutusvõimsust kogu siia süsteemi ja siis 2 nädala tagant vaadatakse, okei, okay, et kui enne oli selline arvutusvõimsus kogu meie sellel võrgul, siis nüüd on näiteks 10% suurem, siis järelikult muudetakse 10% keerulisemaks Bitcoinide mainimine. Mida see sulle tähendab, et kui sa selle seadme ostad, see tähendab, et sa, kui ta seal kuulutus selle kirjas, et mitu Bitcoini see suudab nagu mainida, mm-hmm. siis tegelikult 2 nädala pärast see langeb natukene ja siis jälle langeb ja jälle langeb. See võib ka vastupidises suunas muuta, et see võib ka muutuda teistpidi, et kogu võrgu arvutusvõime väheneb ja sa saad nagu rohkem raha. Seda on ka paar korda juhtunud, et näiteks kui Hiina riik ütles, et Hiinas on näiteks mainimine keelatud, mm-hmm. siis hiinlased panid kõik oma minerid kinni ja siis see difficulty langes natukene. Tähendab, et kõik need, kes jäid mainima, siis nemad nagu teenisid rohkem Bitcoine. Ja see on nagu väga oluline asi, et kuna ajalooliselt me teame, et difficulty läheb kogu aeg suuremaks, siis ühel hetkel, mis juhtub, kui sa selle mineri ära ostad, on see, et kui sa võrdad elektri hinnaga, palju sa pead maksma enne elektri eest, mm-hmm. versus see, et kui palju sa selle teeb, et ühel hetkel nad muutuvad nagu üheks, et elektri eest pead 300 maksma ja teenid ka 300, okei, okay, sama põhimõtteliselt jääd nulli, et sul poleks nagu mõtet seda teha. Yeah. Ja see juhtub nagu tõenäoliselt päris kiiresti, et kindlasti see juhtub hiljemalt 3 aastaga, ma võiks öelda, aga tõenäoliselt kiiremini mingi, see võib juhtuda kuskil 6 kuu kuni 2 aastaga ka, et seda ei tea ja see on see risk, mis sa nagu võtad ja nii kaua, et põhimõtteliselt võib juhtuda, et sa ei saa oma investeeringut tagasi, sest et see difficulty läheb nii palju kiiresti raskemaks ja sul muutub see ebarentaabliks. Ja siis põhimõtteliselt kogu maailmas on selline industry, kus need samad minerid siis
nad rändavad mööda maailma ringi oma maineritega , otsivad , kus on nagu kõige odavam energia hind , sest et siis sa teenid , on ju , rohkem raha . et võib-olla Eestis sellesama maineriga , ma ei tea , sa maksad seal mingi , ma ei tea , 21 kilovatt-senti tunnis oma kodus , siis sul ei tasu enam ära , aga kui sa lähed kuskile Islandile ja saad sealt maapõuest seda geotermaalenergiat ja võib-olla seal maksad 3 senti kilovatt-tunnis senti , siis sul on odavam see , sul tasub nagu see seade lihtsalt sinna lennutada ja seal seda kasutada , et sihuke üle maailma praegu toimub sihuke värk . Okei, väga huvitav . Aga see tähendab siis seda , et põhimõtteliselt mainimise kuldajad on nagu möödas või et nagu nüüd mainimisse sisse tulla on võib-olla isegi natuke liiga hilja , kui sa ise peaksid nagu vaatama , ütlema seda hindama ? Ma otseselt niimoodi ei ütleks , et kõik on ikkagi , ütleme , ma ei pea veel ennast nii asjatundjaks selles mainimises , aga ma arvan , et fundamentaalselt ei ole erilist vahet , kas sa alustad nagu mainimist täna või sa alustasid seda näiteks 7 aastat tagasi . et seesama trend , mis ma rääkisin , et see difficulty muutub raskemaks ja see ei tasu sul tulevikus enam ära , seesama kehtis 7 aastat tagasi , see kehtib ka praegu , tõenäoliselt kehtib ka 10 aasta pärast , kui see mainimine sellel ajal veel eksisteerib üldse . oota , aga kui ma hakkan praegu loogiliselt mõtlema , mis siis saab , kui see ei ole enam kasumlik maineritele , siis ju inimesed lõpetavad mainimise ära või noh , nad ei tee seda enam nii palju , mis teeb seda difficult , nagu ta peab kuskile nagu balansseerima jääma lõpuks , eks ole mm-hmm. et tõenäoliselt ta miinust ikka ei saa toota või ühesõnaga jah , ma mõtlen , et kuidas see nüüd hinna saab , aga eks siin ongi igast variante . jah , et põhimõtteliselt kui iga see inimene , kes kuskil maailma erinevates otsustes mainib , nad vaatavad enda kasumlikkuse pealt , kui see talle enam kasulik ei ole , siis ta paneb oma äri kinni , et ta enam ei maini . ja põhimõtteliselt Bitcoini võrku eriti palju ei häiri või midagi selles mõttes ei muutu seal , ta lihtsalt muudab seda difficulty't , aga nende inimeste jaoks , kes tahavad Bitcoinis makseid teha ja teiste miner'ite jaoks , eriti midagi ei muutu , lihtsalt et kui keegi sealt süsteemist nagu välja astuvad , mõned miner'id , siis teiste mainijate jaoks see muutub rohkem kasumlikuks . aga sinule näiteks , kui sa ostad selle seadme , ma täpselt ei tea , mis seade see on , aga need erinevad seadmed võimaldavad siis nagu kasutada erinevad , ütleme , on lisaks Bitcoinile on teisi krüptorahasid ka , on ju , ja erinevad krüptorahad kasutavad erinevaid algoritme , mida siis need mainijad peavad nii-öelda kasutama , et seda okay. krüptoraha . Kas ma saan tõenäoliselt sedasama kasutada Ethereumi jaoks ka näiteks ? jah , et sõltuvalt , et oleneb , kui need olid mingid graafikakaartides tehtud , siis tõenäoliselt sa saad jah , et seda siis nagu tehaksegi , et need mainijad vaatavad , nad hüppavad nagu erinevate krüptorahade vahele , et vaatavad , et okei okay, , ma saaksin praegu neid 100 mainida , aga praegu on Bitcoin kõige kasulikum , siis ma kaevan Bitcoini , aga nüüd on näiteks mingi , ma ei tea , Litecoin kasulikum , siis ma switch in Bitcoini pealt Litecoini peale . Okei . aga osad seadmed on sellised ka , mida sa ei saa nagu kasutada teiste asjade jaoks . Okei okay. , kas midagi on veel peale lihtsalt Bitcoini ostmise ja siis kaevandamise , kas oli mingi välja rentimine ka , tegelikult sellest ma ei tea mitte midagi , kas või räägime praegu mingit umbluud ? Nii-öelda , kas on veel mingit võimalust , kuidas siis krüptoga või siis oleme korrektse , täpsemad Bitcoiniga on võimalik nagu nii-öelda raha teenida ? palju erinevaid variante on jah , aga võib-olla siis see mainimisest rääkida veel nii palju , et seal on nagu , seda saab ka erinevat moodi teha , et praegu me rääkisime sellest , et sa ostad nagu mingi seadme , mida mina olen nagu teinud ja mis see kuulutus sul oli . aga tegelikult sa võid ka nii teha , et kellelgi on need seadmed juba kuskil ostetud , sa saad nagu osta lihtsalt teiste käest arvutusvõimsust , näiteks et sellesama 5000 euro eest , mis sa ostaksid selle seadme , sa annaksid mingile ettevõttele , nad ütleksid , et me anname sulle näiteks sama palju neid , seda arvutusvõimsust , nagu sul seal kuulutuses oli öeldud . ja siis selle eelis on võib-olla see , et sa ei pea nagu muretsema , et näiteks kui see seade katki läheb , on ju , siis kui see homme läheks katki , siis sa ei saakski oma investeeringut kuidagi kunagi tagasi . aga siis vähemalt see risk on selle ettevõtte kanda , et kui nendel mingid seadmed lähevad katki , nad on sulle lubanud ju mitte mingit kindlat seadet rentida , vaid nad sulle müüvad lihtsalt arvutusvõimsust , siis nad peavad ise kuskilt selle mingite teiste masinate arvelt nii-öelda sulle suutma võimaldada . et selle eelis võib-olla oleks see , et see on nagu palju lihtsam sulle kui inimesele , et sa lihtsalt ühe korra teed mingi sissemakse ära ja siis tulevikus sul tuleb nagu järjepidevalt seda nii-öelda passiivset sissetulekut . aga seal on muidugi omad negatiivsed asjad , tõenäoliselt nad võtavad mingi protsendi on ju vahelt , et sa teenid natukene vähem . Alati on see risk , et
keegi paneb jooksu su rahaga, onju, et ma ei tea, ühel hetkel nad enam ei maksa sulle neid välja, mis sa siis teed, võibolla see firma asub kuskil, sa isegi ei tea, kus riigis on, et on nagu riskid võrreldes tavalise selle mainimisega, et seda saab kindlasti ka teha. Okei, see ühesõnaga võimalusi on palju. Aga äkki liigume ikkagi Bitcoinist edasi. Ma olen kuulnud seda, et Bitcoin on kriptomeistes nii-öelda kuld ja Ethereumit nimetatakse hõbedaks. Mis sina arvad Ethereumist ja kas sa oled selles mängus ka kuidagi sees? Jah, et põhimõtteliselt kaks peamist kriptovaluutat, mida ma oman, on siis Bitcoin ja Ethereum. Et, kindlasti Bitcoin on see nii-öelda digitaalne kuld. Ethereum, ma ei tea, ei julge öelda, et see on hõbe, aga ma ütleksin niimoodi, et kui midagi siin nagu meie praegust seda maailma, kus me elame, et kui me ütleme, et millele on suurem potentsiaal seda maailma muuta, maailma alustalasid muuta, siis kindlasti Ethereumil. Ja juba praegu on näha, et see muudab maailma rohkem, ma arvan, kui Bitcoin. Bitcoin tegi ukse lahti, et keegi sai jala, nagu et digiraha sai jala või kryptoraha sai jala ukse vahele, aga Ethereum on see, mis meie maailma nagu tundmatuse nii muudab. Nagu MySpace ja Facebook oli põhimõtteliselt kunagi, et MySpace alustas ja siis Facebook muutis maailma täielikult. Jah, võib nii öelda, et Ethereum, mis ta eriliseks teeb, on see, et kui Bitcoin on nagu lihtsalt mõeldud siis esialgu maksevahendina ja siis nüüd nagu väärtuse säilitajana, siis Ethereum on põhimõtteliselt suur arvuti, mis võimaldab teha nagu ikka arvutid igast erinevaid tehinguid. Ja miks see oluline on see, et ta on nagu kryptoraha baasil, ehk ta on detsentraliseeritud ja ta on trustless, ehk sa ei pea kedagi ühtegi osapoolt usaldama. Ja sa saad teha Ethereumi baasil sellised asju nagu smart contractid, ma ei tea, mis täiesti keeles selleks tehing. Nuti, mitte tehing, aga nuti leping või midagi. No, peaks mõtlema, äkki on hea sõna eesti keeles sellel olemas. Aga põhimõtteliselt nende smart contractidega saab muuta seda, kuidas meie maailm nagu töötab, et juba praegu see nagu hästi aktiivselt muutub, et on hästi palju, kui mõtleme nagu, mis on need reaalsed asjad, mis nagu Ethereumi baasil on ehitatud, mida Bitcoini baasil ei saaks ehitada, et esimesed asjad on võib-olla mingid mängud, näiteks praegu on üks mäng, kuulus mäng, mille nimi on Axie Infinity, mida maailmas mängivad miljonid inimesed, põhimõtteliselt seal mängus on sa mängid mingit kaardimängu ja siis sa seal on seal nagu erinevad mingid karakterid, kes oma vahel, ma ise ei ole kunagi seda mängu mängin, nii et võibolla ma ajan natukene pada, aga nad oma vahel seal võitlevad need karakterid, siis saad neid kuidagi paaritada või midagi umbes, et sul on mingi, ma ei tea, kollane tibu ja krokodill ja siis sa paaritad neid, siis sul tuleb mingi kollaste sulkedega krokodill või no midagi sellist saad teha. Et Ethereumi baasil on võimalik luua sellised rakendusi, mida Bitcoini baasil ei saa teha, mis on täie, mis ei nõua nagu, mis ei ole vaja enam nagu keskset sellest asja, keda sa usaldad. Middleman, jah. Okei. Okay. Ühesõnaga, jah, tegelikult me jõuamegi siit nagu sujuvalt siis sellise uue nähtuseni, nagu seda on NFT-d, aga enne veel ma võibolla, mis mul endale hästi huvitav on mõelda või ma olen kuulnud seda teisi tarkas inimesi rääkimas on siis ja nimetamas seda uut liikumist nii-öelda veeb 3.0 siis. Et kui lahti seletada siis need eelmised veebid, siis loogika on siis umbes see, et veeb 1.0 sai alguse siis 90-ndatel, kui see World Wide Web hakkas liikuma ja see siis võimeldas nii-öelda informatsioonilevikud, kui tulid Googlid ja asjad ja sa said Eestis siis neti.ee-d ja said seal me olete ja lihtsalt informatsioonile nagu ligipääsu. Siis hakkas aina rohkem aktiivsemaks minema see nii-öelda sotsiaalne pool ja suhtlus internetis ja siis 2000-ndate alguses saigi alguses need MySpaceid ja Facebookid, kes tõid siis selle web 2.0 ehk siis nii-öelda sotsiaalmeedia era põhimõtteliselt. Ja mis nüüd siis see web 3.0 tähendab ongi siis põhimõtteliselt see, mida tegelikult teoorias siis alustas Bitcoin, nagu ma aru saan, et varade nii-öelda talletamist, hoidmist, omamist internetis. Ja kui nüüd loogiliselt ja selle peale mõelda, siis tundub just kui, et see web 3.0 on just kui nendest kolmest isegi kõige
nii-öelda tõsisem ja suurem võimalus ja ma ütlen ausalt, et täpselt sellel põhjusel minule nagu kui täiesti põhimõtteliselt nii tehnoloogia valdkonnast ja krüpto valdkonnast väljast poolt tuleval inimesele on see, isegi mina saan aru nagu kui suur nii-öelda erinevus ja nii-öelda võimalus meie tänapäevases maailmas on ja selle nii-öelda varade omamise, ma ei tea, kas üks suurimaid või nii-öelda alaliike või nii-öelda, jah, ongi NFT-d, ehk siis non-fungible tokens. Kas sa oskad NFT-dest rääkida natuke lähemalt? Natuke ikka oskan, jah. Ma tahaks tuua enne mõned näited, mis võib maailmas muutuda tänu sellel, et see nagu Web3.0, nagu sa nimetsid, okay, tulla. Täiesti näiteks, et sa elad kusagil korteris, mida kas sa elad üürikorteris või sul on oma üürikorteris, nii. Siis sul on mingi suhe selle omanikuga on ja pead maksma talle iga kuu üüri. Ma näiteks tulevikus saaksite teha või see tegelikult see on juba võimalik praegu, lihtsalt see ei ole jõudnud veel mainstreami, aga saaksite teha oma vahel nii-öelda smart contracti, kus iga kuu sina maksad siis selle summa sisse, mis sul on see üürisumma, näiteks 500 eurot, maksad mingile aadressile ja nii kaua, kui sa seda maksad sinna, siis sinna sisse on programmeeritud näiteks, et sinu ukseluk, nagu, et võti, mis sul on ukseluku jaoks, et see nagu töötab ja siis ühel hetkel, kui sul ei ole maktud, siis ukseluk lihtsalt ei tööta, et täitsa vabalt saad nagu siukse nuti lepingu siis teha selle smart contracti. Ja see oleks nagu täis digitaalne ilma, et see üürilandja peaks nagu selle eest muretsema ilma, et sina peaks selle eest muretsema. Mõlemad teate, mis nagu tingimused on, mida peate täitma. Mm-hmm. Sina tead, et ma pean sinna raha saatma ja see omanik siis teab, et okei, kui sa raha ei saada, siis sul võtti ei tööta. See on nagu mõlema poole jaoks on nagu hands off ja keegi ei saa nagu seda muuta seda reeglit, et te saate end koos seda reeglit muuta, aga te ei saa nagu, et üürilandja teeb seal mingid sahkermakrit või sina teed mingid sahkermakrit, et see ei ole võimalik. Et näiteks selline näide. Ühesõnaga see muudab kogu, see smart contract tähendabki siis nagu nutilepingut, nagu sa enam rääkisid, ja see tähendabki reaalselt seda, et kõik lepingud maailmas saavad tegelikult olla tulevikus need samad smart contractid, et ma olen ka kuulnud sellest, et kunagi hakatakse tõenäoliselt, jah, abielu tunnistus on samamoodi smart contract ja nii edasi, et sul ei eksisteerigi enam ühtegi, ma ei tea, notari juures templil peale ei löödud asja. Yeah. Mis on nagu, jah, mis on võibolla isegi nagu natuke liiga kaugelt, kus alustada äkki, kui nagu inimesele selgitada, mis asi see üldse on, aga jah, võibolla siis läheme selles NFT juurde tagasi, et kõige lihtsam ja nii-öelda tavapärane näide NFT-st on siis see, et sul müüakse mingisugust kunsti tänapäeval või mingit collectible nii-öelda kogumist, ma ei tea, mingi kollektsiooni nii-öelda. Ja see on samamoodi, et ühesõnaga sa saad osta internetis mingisuguse pildi näiteks mingist kollektsioonist või mingilt artistilt, kunstnikult ja see sama smart contract kinnitab selle, et see sama pilt kuulub ainult sinule. Ja see on selles mõttes hästi huvitav valdkond, et ja ala, et siin praegu on see moment, kus on hästi palju nii-öelda kõhkleid ja kahtleid, kes ei saa sellel asjale ja selles mõttes pihta, et hästi palju on vaata vaidlus selle üle, et noh, mul on see pilt küll, aga teine inimene ütleb, aga ma saan ju ka selles screenshoti teha ja ka enda selle seina peale riputada, et kes seda nagu, jah, nii-öelda sa ei saa mind peatada. Mis on selle kõige suurem vahe või mis sa arvad sellest NFT-st? Ma olen vist üks nendest, kes samamoodi täpselt ikkagi ei saa aru, et milles nende kasulikus seisneb. Et teha nagu sa ütlesid, NFT on lihtsalt üks selle smart contracti tüüpe. Kui me mõtleme nüüd selle peale, et osad need NFT-d on olnud siis mingid pildid, mis on müüdud, ma ei tea, rohkem kui 100 miljonite eurode eest, siis minu arust ainuke asi, mida praegu öeldakse, et mis kasu sa saad sellest, et kui keegi ostis nagu 100 miljoni dollari eest selle mingi NFT, mingi pildi, seal on nagu kaks asja, ma ütleksin, üks on nagu see bragging rights, ehk siis
hooplemisõigused, et vaata, et nüüd mul, no, see kuulub mulle, mul on nii kõva vend, ma kulutsin nii palju raha selle peale. Teine on, nõudeks, sõike asi nagu whitewashing, on mingi kontseptsioon, kuidas on võimalik manipuleerida erinevate varade hindadega niimoodi, et sellest nagu raha teenida. Ja võibolla kolmas on, et öeldakse, et USA's paljud inimesed ostavad neid NFT-si maksu eesmärkide optimeerimisel. Et need on nagu kolm reaalset asja, mis kasu ma näen. Et, nii nagu sa ütlesid, et ala NFT, mida keegi ostis nüüd 100 miljoni eest, seal NFT-l on siis mingi pilt, ma ei tea, ütleme, et see on mingi, ma ei tea, käsitsi joonistatud Mona Lisa ala, siis tegelikult ma ei tea, kõik inimesed, kes tahavad, nad isegi peas screenshoti tegema sellest, et nad saavad selle sama faili, ütleme, et see on mingi JPG või PNG fail sellest pildist, nad saavad selle täpselt selle sama pildi endale downloadida, mis on nagu üks ühele 100% identne sellega, mis 100 miljoni eest nagu ära müüdi. Et selles mõttes ma ei näe nagu, et mis see nagu point on. Ma olen nagu see, siin ma olen natuke nagu skeptikute hulgas. Ma saan sellest saan väga hästi aru, et kui sa ostad nagu 100 miljoni eest päris Mona Lisa, mis on nagu füüsiline ja see on nagu, seda on ainult üks, keegi teine ei saa nagu identset koopiat sellest saada, et isegi kui nad keegi teeb koopia, see ei ole ikkagi nagu see sama, et see ei ole nagu üks ühele, ma ei tea, molekulide või aatomide tasemel täpselt samasugune. Et sellist koopiat ei ole võimalik teha, aga NFT-de puhul seda on nagu väga lihtsalt võimalik teha, nii et mina olen nagu praeguses kasutusalas, miks neid kasutatakse, kus neid kasutatakse, ma olen nagu skeptik, aga samas ma näen, et see on nagu hästi palju erinevaid võimalusi, kus ma ei oleks nagu skeptik, et ala, et kui sa ostad auto näiteks, siis sa saad mingid paperid on ju, mis tunnistavad, et sina oled selle auto omanik, see sama hästi võiks olla nagu NFT, et sa müüd auto ära kellegile järgmisele ostjale tulevikus, siis lisaks sellele autole sa annad talle ka selle NFT, mis toendab seda auto omandi õigust. Või et sa ostad Prada käekoti, siis väga raske on praegu aru saada, et kui sa kuskile taisse reisile lähed, et sulle kuskil müüakse seda käekoti, kas see on originaal või see on fake, sest nad võibolla feigid on nii sarnased originaalidele ja need müüakse ka päris kallilt, see on raske aru saada, aga kui sul tuleb lisaks sellele kotile ka see autentsust tõendav NFT kaasa ja sa tead, et seda NFT-t saab välja anda ainult see firma, see, kes neid Prada käekotte toodab, siis sul on nagu väga lihtne veenduda, et see on originaal. Et hästi palju kasutusvõimalusi on, millesse ma usun, aga see, milles praegu NFT-si kõige rohkem kasutatakse, seda ma ei usu. Okei. See on huvitav, sest et jah, minule tegelikult sellest kogu Web3.0 trallist ongi kõige rohkem silma jäänud ja huvi pakkunud see sama NFT-de teema ja ma olen ennast sellega tõenäoliselt ka kõige rohkem kurssi viinud nendest asjadest. Ja äkki sa oskad ise siis selgitada, et mis see väärtus seal on sinu arvates? Jah, selles mõttes ühesõnaga, kuidas mina seda näen, on see, et siin toimub hästi suur psühholoogiline muudatus, mida inimesed ei oska lihtsalt ette näha, et ma võrdlen praegu NFT-si oma peas selle näitega, ma ei tea, kas sa oled kuulnud sellest näidet, et kunagi kui Henry Ford hakkas oma autotehast looma, siis ta oli vist läinud enne inimeste juurde ja küsinud, et mida te tahaksite nagu. Ja siis inimesed ütlesid, et me tahaksime kiiremaid hobuseid. Et inimese, ühiskond ei oskagi ette mõelda, mida me tahame ja kuhu me liigume nimelda. Ja ma näengi seda praegu niimoodi, et see, mis tuleb, on hoopis teine, inimesed ei oleks osanud tahta nutitelefone samamoodi. Ja mina jälgin ühte siukest inimest, nii-öelda kuurut siis sotsiaalmeedia ja igast asjade, Gary Vaynerchuk, ma ei tea, kas sa tead seda. Ma olen kuulnud, jah. Ja tema selgitab seda asja niimoodi, et NFT, üldse, ütleme inimesed tänapäeva ühiskonnas, kõik, mida me kanname, brändid, mis muusikat me kuulame, kus me elame, kõik on nagu põhimõtteliselt statement sellest, kes me oleme ja me kommunikeerime ennast läbi nende vahendite. Ja siis paljudel inimestel on selline argument NFT-de vastu, et ma ei saa seda ju füüsiliselt omada, näidata, katsuda, see pole päris, inimesed ei näe seda. Aga kui tegelikult reaalsuses on ju vastu pidi, et sinu NFT-d näevad reaalselt palju rohkemad inimesed, potentsiaalselt palju rohkemad inimesed, kui siin päris elus või sinu tosse keegi näeks. Mis paljud inimesed ostavad tosse sellepärast, et need on lahedad tossud ja ma tahan neid teistele ka näidata, eks ole. Ja
sealt saabki kõik selline uus liikumine nagu alguse minu arust, et tänapäeval on, ma ei tea, mis on noorte jaoks oluline, on see palju sul on TikTokis või Instagramis on followere, on palju olulisem kui see, ma ei tea, mida sa päris aru suudad teha või kes sa oled, eks ole. Ehk siis kõik selle asja nagu tuum minu arvates on see, et see on nii-öelda digitaliseerumine selles mõttes, et kõik varad ja asjad liiguvadki internetti ja tulevikus saab olema meil see sama nii-öelda wallet, mis on siis see, kuhu sa saad ka enda NFT-sid talletada teiste asjadega koos ja see on sul nii-öelda avalik ja sa nii-öelda täpselt nagu sa ise tõid selle välja, kuidas ütlesid bragging rights. Ja bragging rights, mis on nagu, kõlab nagu väga nii-öelda negatiivse tooniga selles mõttes, aga samas see on inimloomuses, kas me tahame või mitte ja see tuleb nii või naa ja sellepärast müüvad kutsid ja asjad samamoodi tänapäeval, et see on lihtsalt see, kuidas meie ühiskonnana kommunikeerime, kes me oleme. Ja see sama asja kõik liigubki sinna NFT-dele teedesse üle. See on üks põhjus ja noh, seal on nii palju erinevaid asju, eks ole, et need kommuunid ja asjad, mis tekivad ja ma ei tahaks isegi sinna metaversi asja hakata sukelduma, et kõik see ju oma vahel ühendatakse ära, eks ole, ja sul ongi kunagi oma jupp maad metaversis ja siis sa panedki oma need NFT-d sinna üles ja nii edasi ja kutsud sõbrad külla ja mängite, ma ei tea, tennist seal nende VR pildidega, eks ole. Aga kui ma räägin konkreetselt enda NFT kogemuses, siis mina ostsin enda esimese NFT selle aasta 1. augustil täpselt. Ja täpselt selle sama Gary Vaynerchuki põhimõtteliselt nii-öelda tema tutvustas ühte projekti, tegi lihtsalt Instagrami laivi ja siis projekti nimi oli World of Women. Ja ma vaatasin, et ma olin juba ennem kursis, mis NFT maailmast toimub, seal on mingid kryptopankid, asjad on, mis on nii-öelda kõige populaarsemad ja ma vaatasin, minu mõte oli lihtsalt see, et okei, naistele suunatud selline mingi teema, naine on artist, kes selle tegi ja esimene nii-öelda suurem asi ja ma ostsin selle, ma ei mäleta palju see nii-öelda Ethereumis oli, aga mingi $200-300 eest ostsin lihtsalt ühe rämesin, et jällegi, et panen skin in the game ja siis ma saan paremini aru, mis toimub. Ja siis vaikselt hakkas nagu nii-öelda see floor price kasvama, mis tähendab siis seda, et ühesõnaga, kui ma räägin sellest kollektsioonist lähemalt, see oli siis 10,000 erinevat pilti, nii-öelda graafilist pilti erinevatest naistest põhimõtteliselt lihtsalt ja siis üks on arvudasem kui teine ja seal tekibki nii-öelda see, et need pildid müüdi kõik välja ja mina juba ostsin tegelikult nagu nii-öelda NFT-d ja eBay's selle põhimõtteliselt OpenSea'st, et ma isegi mintin seda ja siis see hakkas suurenema ja siis ma olin juba tõusis see nagu floor price nii-öelda $1000 ja siis ma olin, et oi raisk, et see on päris hea siin, ma ostan ühe veel vaata, sest et üks nagu nii-öelda nõu, mida NFT-des antakse on see, et osta alati kaks, et siis kui sa saad ühe maha müüa ja teist hoida nii-öelda väga pika ajaliselt, et kui sa peaks kunagi saama järgmiseks kryptopankiks ja ma ostsin selle teise ka, koos tüdruksõbraga me tegelikult osime selle kahe peale, et tundus kuidagi nagu karm, et panna $1000 mingisuguse JPG alla lihtsalt, eks ole. Aga ma mõtlesin, et ma võtan selle riski ja vaatan, mis saab. Ja siis see floor price läks üles, käis alla ja siis ma mõtlesin, et ma ei tea, mis saab, et räägitakse siin mingi NFT winter ja asi võib tulla, et see kõik, noh, bull market võib nii-öelda kokku kukkuda, eks ole. Ja ma müüsin ühe maha. Ja müüsin ühe maha 2,5 Ethereumi eest. Ehk siis see nagu tootlus oli kindlasti kõige parem investeering, mis ma kunagi teinud olen, aga sellegi poolest nagu ma saan ise täielikult aru, et see oli 100% alga ja õnn, nagu ma ei oska, kui ma oskaks seda teha, ma oleks endale väga palju rohkem raha teeninud, aga ma ei oska praegu ühtegi teiste NFT kollektsiooni valida ja ma ei leia neid selliselt tasemelt, et osta seda, aga ühesõnaga, et minu jaoks on nagu see... Kas praeguseks, kui sa oleksid hoidnud, hind oleks veel kõrgem või? Ei, kui sa praegu on floor price 1,8 ja aga ma ei müünud ka kõige õigemal hetkel, floor price oli kõige kõrgemal hetkel 3,0, aga minu plaan oligi see, et ma müüsin nüüdseks juba mingi kuu aega tagasi maha, et ma teadsin või nii-öelda lugesin seda, et Ethereum ja Bitcoin hakkavad nüüd selle aasta lõpuks nagu jõusselt tõusma ja siis ma tahtsingi endale Ethereumit saada, et minu jaoks oli see nagu kindlam vara kui... Selgita seda ka, et mis see floor price seal on?
Jah, floor price on see siis, et nii-öelda kui kollektsioon saab läbi müüdud, ehk siis kõikidel piltidel on oma omanik, siis need pannakse nagu järel turule ja floor price on siis kõige odavama nii-öelda pildi hind järel turul, et see siis pidevalt kõigub ja jah, kui me räägime mingi kryptopankist või asjast, siis selle floor price on tänaseks tõenäoliselt mingi noh, ikka väga jõhker summa, et need müüakse jah, $100,000 kindlasti, aga kallimad on mitu miljonit dollarit, et see on ikka, see on karm, et ma austades ka ei kujuta ette, kuidas see asi nii suur on, et ma tegelikult võtsin ühe fakti siit välja ennem, et enne podcasti, et 2020 oli NFT see turu suurus 338 miljonit, ehk siis transactionite volüüm nii-öelda. Ja selle aasta kolmanda kvartali lõpuks oli see 10,7 miljardit. Ehk siis see on nagu ikka väga jõudsalt kasvanud. Ja jah. Kui sa ostsid, kas sa ostsid Ethereumi eest ka või? Ja. Kas sa, võin küsida, kas sa tehingu tasudele ka nagu tähelepanu pöörad, kas see oli midagi, mis sa vaatsid, et mõjutab sinu seda ostu või müügi? Sa mõtled gas feed, siis jaa, ikka selles mõttes, et ma tegin selle suht kiiresti endale YouTube'i videode põhjal selgeks, et see gas feed siis muutub vastavalt sellele, kui palju on tollel momentil üldse neid transaktsioneid kokku siis, eks ole, ja lihtsalt nüüd mu strateegia on see, et kui ma pean midagi liigutama nii-öelda Ethereumit, siis ma teen seda tavaliselt Eesti aja järgi hommikul, sest et siis on nagu USA's on öö ja kõige vähem on neid transaktsioneid. Aga tol momentil see ei olnud midagi nii hullu. Või noh, jah, ikkagi selles mõttes protsentuaalselt on see palju. $40-50, ma arvan, ma maksin selle 200, kui ma esimest korda ostsin ka pealt. Aga noh, jah, selles mõttes, kes riski ei võta, see šampust ei joo. Aga vahepeal on tõesti nagu naeruväärselt kõrged need hinnad. Ja eks selle pärast tulevad nüüd ka nagu Ethereumile kõrvale mingisugused teised samasugused nii-öelda, ma ei tea isegi, kas need nimetada networkideks või asjadeks, aga jah, seal on nagu ikka, kui üks asi oleks nagu 100% hea, siis noh, sugust asja ei ole olemas, vaata. See on praegu suurim probleem kõikide populaarsete kryptorahade puhul, et need tehingutasud on liiga suured, see tähendab, et inimesed tahavad teha rohkem tehinguid, kui see süsteem võimaldab, siis põhimõtteliselt inimesed võistlevad, et kelle tehing läbi läheb ja siis sellepärast sa peadki nii suuri summasi maksma. Ma arvan, et see on suurim probleem praegu, et kui see probleem ära lahendatakse kryptorahanduses, siis see nagu lööb uksed välja hästi paljude, hästi suurele innovatsioonile ja asjadele, mis nagu teha saaks, et ma ei tea, praegu mingitel juhtudel see gas fee siis on ju, mis sa teed, see sõltub sellest smart contracti suurusest, põhimõtteliselt sõltub andme hulgast, mida sul on vaja sinna blockchaini sisestada. Ja kui sa teed mingid keerukamaid tehinguid, sul võib seal mingi 1000 eurot minna see tehingu tasuks lihtsalt, kui sa teed piisavalt keerulise sellise tehingu. Aga mis peab juhtuma, et kõik need tehingu tasud 1000 euro asemel, et sul oleks mingi 1 sent või isegi veel vähem. Aga praegu on hästi palju erinevaid tehnoloogiaid, mida arendatakse, et me sinna jõuaksime. Aga ma arvan, et ühel hetkel, kui me jõuame sinna järgmise mingi 1-2 aasta pärast, siis see nagu loob uue innovatsiooni laine maailmas. No jah, kui sa üldse võtad seda, kui keeruline on tegelikult praegu mingit NFT-d osta, et sa pead kõigepealt tegema endale mingi kasutaja kuskile Coinbase või Binance, et või tegelikult sa saad teed kohe endale walleti näiteks Metamaski ja siis sa pead kõigepealt ostma Ethereumit ja siis sa pead tegema sellega omakorda neid transaktsioneid, et saada asju osta kuskilt internetist, et see on üpris keerukas ja aga noh, samas ma olen ka kuulnud, et noh, kõik asjad olid alguses keerukad, eks ole, noh, iga tehnoloogia oli alguses väga internetis on ka mugav käia 90-ndate, eks ole, et see asi tõenäoliselt läheb noh, täiesti kindlalt läheb selles mõttes kasutaja kogemuse poolest lihtsamaks, et sa samamoodi võtad enda läpi ja teed lihtsalt kaks näppu liigutust ja saad samamoodi asju osta, et see ongi see, milles see tehnoloogia mäng on, eks ole. Aga kas sa, ma mõtlesin, et kuna teie olete ka krypto nii-öelda sinu töö ja ettevõtte, kus sa töötad, olete kryptoga seotud ja spordiga seotud, siis ma tahtsin tegelikult rääkida sellisest nii-öelda välismaa startupist nagu So Rare.
sa kindlasti tead, kes nad on ja mis nad teevad. Vist ei tea. Ei tea või? Ei. Ma mõtlesin, et nad on ka jalgpalliga seotud, sest et räägige sellest, minu arust oli see ka hästi lahe minu jaoks, et teete seal Jolo grupiga siis selle välismaa, Inglismaa jalgpalliklubidega koostööd ja sponsoreerite neid. Ja see on siis sellel põhjusel, et te olete nagu selles panustamismängus, see nii-öelda business siis sees ja siis selle läbi proovite, mis, kellega te tegite Southamptoniga? Jah, ma võin siis rääkida, et esimesele diili me tegime eelmine aasta, kui me olime Inglise kõrgliiga klubi Watfordi, see särgi sponsor, et nad oli üks klubi, kes tõusis just selleks aastaks tõusis nagu Inglise kõrgliigasse ja lisaks sellele, et me panime oma sinna logo sinna sportsbet.io sinna särgi peale, me panime ka käise peale nagu Bitcoini logo, et see oli eelmine aasta, aga see aasta me oleme siis kahe Inglise klubi sponsor, et me oleme Southamptoni peasponsor, ehk siis see särgisponsor ja me oleme Arsenali jalgpalliklubi official gambling partner. Okei. Ühesõnaga, seda üllatavam mulle on, et siis Soureeri ei olegi kohanud, aga see on ühesõnaga Prantsusmaal loodud ettevõte ja mis nemad teevad on see, et nad tegid tegelikult nii-öelda collectible football cards ja nii-öelda interneti põhise siis. Kas need on siis nagu NFT-d, iga kaart on nagu NFT? Ja, aga mis on üli huvitav, on see ja mis on selle asja nagu tegelik väärtus. Alustame sellest, et nüüd see aasta nad just korjasid raha juurde, tegid seda, kaasasid raha nii-öelda ja nad said 700 või mingi 800 tuhat, mitte 700 miljonit dollarit, mis tõstis nende ettevõtte väärtuseks 4,3 miljardit dollarit. Ehk siis nad on nagu unicorn, nad on Prantsusmaa ettevõtte ja ühesõnaga jalgpall on minu teada maailma kõige populaarsem sport ka, eks ole, kõik on make up sense ja sa saadki osta seal nii-öelda siis kaarte ja mis on see muutus nii-öelda või mis on nagu minu arust kõige geniaalsem asi ka psühholoogilises mõttes on see, et nende samade kaartidega sa saad koostada enda tiimi ja mängida liigat seal ja ehk siis panustada nii-öelda nende kaartidega, mida sina omad. Tundub väga geniaalne, me oleme ise sarnaseid mõtteid mõelnud. Just, ja ta on geniaalne, tead miks, sellepärast, et mina jõudsin, minu teoria on see, et täna on pettimisel natukene siuke negatiivne maik võibolla, või et on gambling, eks ole, et see ei ole niivõrd, aga seal tekib see psühholoogiline muutus, et sul on collectible, mille sa oled ostnud, sa ei osta seda, sest et ma ei tea, kõik lapsed koguvad ka korvpallikaarte, eks ole, või jalgpallikaarte, et sa lihtsalt kogud sellepärast, et sulle meeldib see sport. Ja nüüd sa paned need kaardid oma vahel mängima, aga see on juba raha peal, eks ole. Ja seal tekibki see, et see ei ole enam mängurlus, kuigi ta tegelikult on, aga ta ei paista niimoodi välja. Ja see on jälle selline väike nurga muutus, nagu, mis tegelikult on hästi suur vahe. Ja ma olen ise mõlgutanud mõtteid sama asja rattaspordiga seoses teha, aga ma ei oska mitte kuskil pihta alustada, sest see on niivõrd suur amps ja kuidas see nagu, kõik see legal pool, mis sa pead tegema, et saame iga tiimi allkirjad ja asjad, et sul oleks seda õigust teha. Aga see on nagu hästi huvitav. Kas nendel on siis ametlikult kõik lepingud kõikide klubidega, kelle kaarte sa tõsta selle? Jah, nendel on koduleheküljel on üleval kõik need tiimid, nendel on suurte tiimidega koostööd ja nendel on nagu real deal ja nad plaanivadki liikuda tõenäoliselt järgmist, nad juba ütlesid, et nad tahavad võtta nagu teise spordialas juurde ja teha, aga see on nagu, see on see, mida ma näen, mis saab olema tulevik nii või naa, et see on päris huvitav. Ja NFT-dele veel juurde seda, et sa saad juba anna ka tegelikult nagu päris elu väärtuse sinna juurde nii-öelda või mingi asja, mille sa saad lisaks nagu, et sa, ma ei tea, ütleme, et tuled vaatama jalkamängu kuskile, ja sa saab visegu vastupide olla, et sa ostad jalkapileti, lähed vaatama Barcelona mängu ja sa saad selle pileti eest mingi NFT näiteks. Ühesõnaga see, kuidas inimesi hakata pardale tõmbama, on ka nagu väga huvitav ja loomikuline. Ma käisin just 2 nädalat tagasi, ma käisin Southamptoni jalkaklubis, siis ma käisin neid koolitamas krypto teemadel. Kuidas läks? Väga hästi, nad on väga, väga huvitatud kõikidest asjadest. Et põhimõtteliselt me launchisime just ühe diili, kus me annetasime neile 2 bitcoini ja siis nad nagu teevad siukse fännide fondi, või nüüd tegid
ja põhimõtteliselt idee on, et me andsime neile 2 bitcoini, nad ootavad järgmise aasta maikuuni, loodavad, et vahepeal hind läheb üles nagu bitcoinidel. Mm-hmm. Ja siis nad lasevad oma fännidel valida, et mille peale seda kulutada, et nagu see fännide oma raha kulutamisfond. Okay. Aga see on väga vinge, aga ma ei tahtnud sellest rääkida, ma tahtsin rääkida, et me rääkisime ka nagu nendega erinevatest nii-öelda krypto teemadest, et kuidas nad saaksid nagu teha. Ja üks asi, mida me rääkisime, oli see sama, et näiteks kui sa lähed jalka mängu vaatama, siis sa saad tavaliselt, mis sa saad pileti ja sa saad selle mingi bukleti, kus on nagu mängu informatsioon. Et põhimõtteliselt sa saaksid neid mõlemaid ka nagu NFT-tada ja kunagi ei tea, on ju mingid mängud, millegi midagi juhtub ja siis need on ajaloolises, ajaloo, mõttes nad on nagu väga väärtuslikud nende mängude see memorabilia, et kui sa müüd selle mingi väga kuulsa mängu pileti ära, siis see võib seal mingi 100 000 väärt olla, sest et neid ei ole nagu piisavalt alles. Ja siis me mõtlesime seda samat ka nagu, et tulevikus võiks liikuda sinna, et nad annavad need samad asjad NFT-dena ära ja põhimõtteliselt siis tekib inimestel järelturg, et mõtetute mängude piletid ja need brosüürid ei ole midagi väärt, aga kui sul oli nagu mingi mäng, kus ma ei tea, midagi juhtus, ma ei tea, sinu parim staar murdis jala luu või midagi, siis see nagu on kohe nagu väärtuslikum ja inimesed tahaks, et seda omada, nii et ma tean ja faktin, et suured jalkaklubid mõtlevad samamoodi, ka nad tõenäoliselt ei ole nii kiired ja nii valmis ise neid asju tegema, et nad ootavad, et väljaspoolt nagu partnerid aitaksid neid. Ja noh, praegu ongi see, et kõige suurem nii-öelda takistus ühe külje pealt ongi see, et ühiskond ei ole veel selleks valmis, et sul on nagu väga palju seda onboardingut vaja teha ennem kui keegi üldse endale mingi walleti tõmbaks ja selle NFT-ga midagi oskab üldse peale hakata, eks ole, et aga jah, see kindlasti toimub, aga me oleme ju nüüdseks juba päris pikalt rääkinud. Ma mõtlesin ühe sellise hea küsimuse välja oma arust, mida sult küsida lõpetuseks ja ma tahan, et sa mõtleksid selle peale, et see võib olla nagu väga hea informatsioon võib olla kuulajale. Et küsimus on siis selline, et kuidas sa alustaksid täna oma kogu krypto teekonnaga pihta, kui sul oleks kõik samad teadmised, mis sul tänaseks on, aga sul ei oleks mitte ühtegi sama tutvust ega vara? Kuidas ma alustaksin? Ma kindlasti paneksin endale eesmärgiks, et ma pean ostma mingid kryptovarasid, siis esiteks mul oleks raha vaja teenida, et neid osta on ju, käiksin tööl edasi. Aga mis sa teeksid selles mõttes, et paneksid nii radikaalselt kõrvale, kui sa saaksid või joonista pilt nagu sellest, et kuidas sa seda teeksid, et sa ostaksid bitcoini, ostaksid ethereumit? Ma arvan, et ma ostaksin neid kahte peamiselt, aga siis ma teeksin nagu mingisuguse loogilise valiku, et kuhu ma veel nagu raha paneksin, et mida nendesse kryptoodesse, kus ma näen, et on väga suur kasvupotentsiaal. Et ma esialgu panustaksin kasvule, et millest me täna ei rääkida, on stakeimine, kus sa võid põhimõtteliselt oma kryptorahaga nii-öelda intressi teenida. Selle peale ma väga praegu ei panustaks, see on ka nagu hea asi, aga ma panustaksin Bitcoin, Ethereum, sest ma näen, et nende hind jätkab tõusu, ma usun sellesse, et 2030 üks bitcoin on mingi 10 miljonit, ma seda usun. Aga siis ma võtaksin ka mõned teised kryptovaluutad, mille hind on palju väiksem, aga mis on nagu, mis ei ole nagu hype, sest praegu on hästi palju hype ja ma võtaksin need, mis nagu tehnoloogiliselt on huvitavad minu jaoks ja siis investeeriks nendesse ka. Mm-hmm. Kaevandamine? Kaevandamist kindlasti tahaks teha, aga kuna su tingimus oli, et raha ei ole, siis sellega oleks nagu raske alustada enne, kui no sul on vaja nagu mingit asja, mida investeerida seda raha, et seda kaevandada. Et, nagu sa selt ette lugesid enne, et osta midagi 5000 eurost, on päris palju raha vaja, enne, aga selleks, et osta väike osa bitcoinist või ethereumist, sa võid nagu 25 eurost ka osta. Et see kaevandamine oleks nagu alles next samm. Okay. Üks asi veel, millest meist väga ei rääkinud, on kryptoklubi, et tahad sa äkki mingi shoutouti teha siia lõppu ja räägi sellest teid. Jah, et minge Facebooki, kirjutage otsingusse kryptoklubi, siis te leiate üles meie Facebooki gruppi, liituge sellega, kui te olete kryptorahast huvitatud ja põhimõtteliselt me üritame iga 2 nädala tagant teha mingi eventi, mis on siis kõikidele tasuta, üritame leida omale asjatundeid, kes siis nagu kryptomaailmas, ma ei tea, keegi, kes tegeleb palju mainimisega, kes tuleb räägib mainimisest, keegi, kes tegeleb palju, ma ei tea, steikimisega, tuleb räägib steikimisest ja nii edasi. Et üritame selliseid evente teha tasuta inimestele vaatamiseks. Et idee ongi lihtsalt inimesi harida, silmaringi harida, võib-olla
kiiremini õigeid valikuid teha, et mitte selles maailmas on praegu hästi kiiresti võimalik oma rahast nagu ilma jääda, kui sa kuulad mingeid šarlatane kuskil, kes ütlevad, et osta seda, et kohe hind tõuseb 10,000% või midagi sellist. Et minge Facebooki, otsige krüptoklubi sealt üles. Okei, kuulega tänud, et sa tulid mulle külla ja oli väga põnev rääkida. Aitäh, väga tore oli. Tava ikka, tšau. Tšau. No nii, kuule, kui sind huvitab krüpto ja sa tahaksid ise ka kuskilt algust teha, siis mina soovitan sellist platformi nagu Coinbase. Nendel on kohe välja tulemas ka NFT-platform, et sa ei pea NFT-dega tegelema, aga siis on potentsiaalselt sul kõik asjad ühes kohas nii-öelda krüptomaailmas. See link on all ja see on mu enda selle soovituskoodiga, et siis ma saan mingi 0,00001 krüptoraha ka endale, bitcoini vist või midagi. Ja teine asi siis see Patreon ka, et vaata see ka üle. Kuule aga järgmise korrani. Tšau!